OK. Donc, en ce moment, on a un beagle qui vient de se réveiller d'anesthésie d'environ 50 minutes. Lorsqu'on a retiré le tube, il a commencé à faire ce bruit-là. C'est pas dramatique, c'est juste bien impressionnant. Il faut essayer de mettre le cou en extension. Certains recommandent de pouvoir aller saisir la langue, la tirer un petit peu. Ça fait déplacer le palais mou, puis ça atténue le problème. Quand ils vont commencer à être en inconfort, on peut mettre de l'oxygène pur pour essayer de limiter le phénomène. Mais normalement, ça passe là, après un certain temps. Puis on peut changer la position de l'animal, toujours en faisant attention pour qu'il y ait de vomissements. Là. Puis ça peut aider un petit peu. C'est beau.